Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero a yi chayangi kahle exikarhi ka xiyimbeleri Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapu na Salani the producer. Xiyimbeleri Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapu yi dye biriviri naswona le koxeni ka mali eka Salani the producer leyi ku nga mali ya tinghoma kumbexani mali ya risimu leri nga thyiwa leswaku ri avuxeni a xigazini. Hi ta tsundzuka loko Salani the producer ta va avela na hina ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga kombisa leswaku risimu ra avuxeni a xigazini se ri fikelele eka 1 million views. Ndzi vurile leswaku Papa Rhulani loko yi ta thumba xihundla xa leswaku 1 million views liya yi famba na mali swi vula leswaku risimu leri endli mali yo vonaka yi ta sungula ku va yi rhuketela naswona yi koxa mali eka Salani the producer. A swi zangi swi teka nkarhi se Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapu ve le ku tshwandleseni ka nhlamba mi ta yi khomela ka nhlamba leyiwani ve le ku tshwandleseni ka nhlamba naswona ve le ku koxeni ka mali ya vona eka Salani the producer. Mali leyi a yi endleke hi ngoma ya avuxeni a xigazini hambileswi risimu leriyani ku nga risimu ra Salani the producer hi ku ya hi ku loko se ri ta va ri humile i mani loyi a nga ri teka a ri uploada ka swiyenge swa mabulu swa ku xavisa vunanga, i mani loyi a nga na vun'winyi bya rona hambileswi ku nga yimbelela xiyimbeleri Papa Rhulani ntukulu wa n'wachapu kambe hikuva va nga hakelangi mali ya risimu leriyani Salani the producer u be hikuva a teka risimu leri a ri endla ra yena ivi a ri uploada ka swiyenge swa mabulu se Papa Rhulani yi dye biriviri hi lowu nkandziyiso wa kona. Yi le ku dyeni ka mali yo tala ngopfu ende u le ku dyeni a wu tshama u byela ku hi Papa Rhulani khoma so swi ni nyangadza ku nya ni kwate ngopfu na hala phambeni ka makende ma wena mo ka ma nga na timhawula rhumbu ra nyini kwate ku kaya Papa Rhulani mile fo Papa Rhulani mile ndzi na ngoma leyi a hi ngoma ya wena leyi i ngoma ya panyasi leyi a wu tshama u cha beat wena tibiti ta mi hinkwato ti chawa ya panyasi a wu tshama u cha beat wena i panyasi a chaya ku swilo leswiwani hi wena timpambu ta nyini hi Salani mali ya leyi bedlela yi kolwisi ka wala ku pfunyeta mali ya mina ni nyiki mali ya mina ka tinghoma ta mina ndi wa swi twa u chomiya n'watibaja u chomiya mina we manghumbu ma nyini wa ni twa